Karbi Anglong Tv9 News kena arah doa na phasame kardom pipa 0.1 iklong kardom. Pini prime jama berta thantang nilimen mirdam thangchupi. Tangte berta thepi berta antun pen arjupan sene. Klari lekthepi abang arjon amek side jok apu borson lekthepen em Richard tok bephan kerap kachuhang. Lason silakhain kora trokdwar bagrem AC constituency under hemari rong hanga rong amekar borson lekthe lapen achor jini teron piasopi klari lekthepi chiklojoni anbak abang arjon amek to thip keso lasi apu borson lekthepen em Richard tok bephan kerap kachuhang. Pirthemoni na tumjong si keso pen ki badai pulu tangte katikuk tukok po lapen latum ahem tu nisi tumta kisung thetan khangjang po lason si rong teke hemari rong hanga rong amekar borson lekthe lapen achor jini teron piasopi klari lekthepi artani kan krehini anno pen loka charli lake kliang deng school ki dun lake rong teke LP school along si lo charli dunno Pupi ko son pen loni klari lekthepi ke apangar jon anta amek side anpin keso chiklojon ni anlo keso la si hospital ta chepon mo videtlo ladak hemalong si lapu pa chang nangaran lo la si kai ke dwar baguriya rat kisung ke boyalong karjap don thipa pangpu local MACN parta education em Richard Tobia phan nangra bek thapusi chuning report nangra bek popusi towar cholang ding no puta borson lekthe hinpen chuning report Dolamara pen Avenas Tokpi Karbi Anglong Tv9 News. Then nili to mahemo so nili hemo so bang kiso kopi ko son ben lo ne akiso ni tum da si jalang bom lo bon sita kimi me dat a job si education em Richard Star pan chuning li nang ko lo na si nang rap bek thap wan the ni tum chuning li lo kon bak kiso jing lo chiklo ni do lo alama ni tum da so dak an dai khi dat pen la pu chalang bom lo Doktor henda pon lo bi silen en bom lo seta kimi me dat a jok non abang ge khi dat ta be la la Richard Star pan chuning li cholo school don bom di sas class 5 lo pene kenong ge school ka kholi pode ke don na po ta nang men je than ma nelimen ke borson lek the arong ke hemari rong ha rong te ke Dena rong market havar long kido nearby CR English Higher Secondary School adung head along dalimi bookstore puakulat ingpu pontang long nang litum na hoktam de pinpen dalimi bookstore puakulat along school student college book and office stationery atum sidami kinang jiason anta anam kom hekpen longpon ikpo nang litum aphan isi berta kimi school kidun bomb student osomara tumaphan dena rong havar long kido CR English Higher Secondary School adung head dalimi bookstore pu akulat ing pupon tanglo. Lada nang litum kitab buhi kolom pencil rubber meaning color pen tang lok kapre son sitami anam jum hek pen longpon ikji. Nang litum jongsi namponji pulo tangte contact number 9567601125 along Humri Ignon. Para ko apen pansing rongpi Karbi Anglong Tv9 News. Tante pini aberta ke lansikan tonpon rong domi thang me kardom.